Engagement. Le puck qui traverse toute la zone. Au deuxième poteau, à l'ouverture du score pour Doug. Nick Shore qui peut marquer en power play. Après 6 minutes 14, 8e but de la saison. Première situation spéciale, bien négociée là. Très bon travail d'Abdelkader qui voit Nick Shore esselé au deuxième poteau. Rien à faire pour Ludovic Weber. Le bon décalage d'Albrecht. Zender le lancer, le rebond et Albrecht qui double la mise. 7 minutes 36. Et Zug fait le break grâce à son numéro 28. Yannick Lennart-Albrecht, 6e but de la saison. Il a su profiter du rebond concédé par Ludovic Weber. Faut pas jouer sur Marty. Retour à Klingberg, le lancer, le but, le 3-0 pour Zug après 11 minutes 39. Karl Klingberg, 13e but de la saison pour l'attaquant suédois de l'FV Zug. Du haut de l'enclave avec du trafic devant Ludovic Weber. C'est 3-0 Ludovic pour Weber. Saint-Hélaire, c'est bien vu. Klingberg, Kovar au deuxième poteau et le but, c'est Klingberg, c'est Simeon qui a touché au milieu et c'est Klingberg pour un doublé. 15-26 et deuxième but en power play. Klingberg, Kovar comme sur le troisième et Simeon. Quelle superbe triangulation. Et 100% en power play pour Zug. Andrighetto. Andrighetto, la réduction du score. Magnifique, le but du top scorer zurichois. 15-47, 21 secondes. Après le quatrième but de Zug, son 26e de la saison pour Andrighetto. On voit sur tous les angles. À la ligne bleue. Andrighetto à nouveau. Le lancer. Le but. Le doublé d'Andrighetto. 32-57. 27e but de Sven Andrighetto. Le doublé comme Karl Klingberg aujourd'hui. Il y a du trafic devant Robin Meyer. Il ne voit pas partir le puck. Ça passe entre Kovar et Hollenstein et ça file entre les jambières du malheureux portier zougois. Et le but. Le but de Karl Klingberg pour un triplé. Deuxième but en power play. Après 34 minutes et 15 secondes. Il aura fallu moins de 30 secondes sur ce jeu de puissance. Cette erreur de Baltis Berger qui n'arrive pas à relancer. Kovar qui trouve Klingberg. Triplé de Klingberg. Triplé d'assist pour Jan Kovar.
C'est vrai que Gehring avait tout fait juste en zone offensive. Il avait gagné la rondelle, l'avait relancé dans son camp défensif. Kova qui devance Kruger. Senteller qui repique sur le centre et le but. Quatrième but en power play pour Zug. 52-53, Sven Senteller, son dixième de la saison. Il laisse coucher son adversaire et ensuite il s'ouvre le chemin des filets. Cinquième but en power play pour Sven Senteller. Et c'est 6-2.